أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Лераме бусалба вежарий, лераме бусалба йижарий, хӀокху еза хир йолчу хенашкахь, кху мархий баттахь, уггаре хӀокху мархий баттах кхуьнан тӀом хӀун ю, тӀаьххьара хир йолу буьйсанаш ю, 10 буьйса. ХӀокху тӀаьххьара хир йолу буьйсанна чохь лаха езаш, къахьега дезаш Лайлатул-Къадр олуш буьйса ю. АллахӀ Дала хӀокху мархий бутт чохь а, кхидолу беттанашка АллахӀ Дала мархий бутт базбина, кхидолчу дийношка АллахӀ Дала цу чохь Лайлатул-Къадр. «إنا أنزلناه في ليلة مباركة». АллахӀ Дала боху Къуръан доссийна Ша беркатечу буьйсанна. И беркате буьйса хӀун ю? Лайлатул-Къадр ю иза. «ليلة القدر خير من ألف شهر». Шен чохь и Лайлатул-Къадр йоцуш болу беттана 1000 баттал гӀоле буьйса ю шен чохь Лайлатул-Къадр йоцуш болу. Лайлатул-Къадр буьйса кхидолу беттанашка, и чохь и буьйса йоцуш болу бутт, мархий бутт бу. Кхидолу беттанашал 1000 баттал еза йолуш йолу буьйса ю Далла гергахь. И буьйса мархий бутт чохь тӀаьхьарчу деношкахь, буьйсанашкахь йогӀуш ю иза. «وهي حتى من مطلع الفجر», сатессалц хуьлуш ю иза. Иза и муьлха буьйса ю ца хаьа билггал, тӀаьххьарлерчу 10 буьйсанна лохуш ю. Оцу 10 буьйсанах муьлха буьйса хила мегаш ю. ХӀора буьйсанна чохь сахьтехь, шина сахьтехь, хьо Ӏийча, доӀа деш, тасбихь деш, Деле доьхуш, хӀокху дуьнен чохь хьайна дукха дезаш долу хӀума доьхуш, деккъа дуьне деха ца Ӏаш, эхарт, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен уммат муха Ӏамийна? «ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار». АллахӀ Дала Къуръан чу ма боху, ахь ала: «ربنا آتنا في الدنيا حسنة», дуьнен чохь дика ло ахь, «وفي الآخرة حسنة», эхартахь диканиг ло ахь, «وقنا عذاب النار», цӀера Ӏазапах ларде ахь. Дала Ӏамийна вайна иза. Сийдолу элчано, Ӏалайхиссалам, вайна хьаделла иза, муха ала деза Ӏамош. Вай иштта доӀа деш, са хиллалц Деле: «Я АллахӀ, тхуна дика болх ло ахь, хьайна дезаш долу дуьнен чу хӀума, эхартана хьайн эхарта, жоьжахатех хьо хьалхаваккхар, ниӀмате хьайна ялсамани ялар». АллахӀ Дала хьайна массо а хӀуманна тӀехь гӀо дар, кху дуьненахь, эхартахь хьо кӀелхьарвийхар ахь Деле дехар, оцу деношкахь ахь лехча, АллахӀ Дала жоп лур ма ду. АллахӀ Дала жоп лур ма ду шен уггар еза йолчу буьйсанаш. Лераме бусалба вежарий, оцу ялсамани чохь баккъала даржаш ма ду. Ялсамани дерриг даржаш долуш ю, хӀора шен-шен даржехь хир ву оцу ялсамани чохь. Цу хӀораммо хьегна долчунца. Ахь тахана дукха Ӏамал йича, хьо Лайлатул-Къадр буьйсанна юкъа нисвелла, ахь цхьа дика хир долу, Дела реза волуш долу доӀа дина, Дала хьоьгара и къобалдахь, хьан дарж кхин а лекхадер ма ду, хьан даим ницкъалц хиллачул, хьан ялсамани чохь билгалйинчу меттиг кхин а хьалавала ца лаьа хьуна, дуьнен чохь ма дуй вай. Массо а хӀуманна тӀехь вовшийн къийсалуш, вовшийн къийсам латтош, кхечул хьалавала гӀерташ, кхиниг хьаьшна а гиваьлла а хьалавеккха гӀерташ, кхин а лакха. ТӀаккха хьо муха вац, ялсамани чохь дарж лакхадаккха гӀерташ? АллахӀ Дала къийсаваларехь хьахийначу меттехь: «وفي ذلك فليتنافس المتنافسون». Оцу балхехь, и ялсамани яккха гӀортарехь, Делан динехь долчу хӀуманна тӀехь, Делан динехь дерг лахарехь, Дела реза ван гӀортарехь, элчан суннат тӀехь дӀаваха гӀортарца, «وفي ذلك فليتنافس المتنافسون». Цуьнгахь къийсалуш верг къийсалойла. Яъни, оцу Дала билгалдина долуш долчу, Дела реза волуш болу некъ, цу тӀехь и Дела реза вар агӀонгахь къовсаваларна тӀехь къовсалойла хьо. Яъни, «وفي ذلك», оцу балхехь, и Дела реза ван гӀортарехь, «فليتنافس المتنافسون», къийсалуш верг къийсалойла боху Дала омранца, къийсало шайн. Оцу хӀуманна тӀехь къийсадала дезаш ду, амма дуьненна тӀехь къийсавала хӀума ма дац. ХӀара дуьне ахь мел дукха хӀума хьадаьккхичи, мел дукха хӀума гулдичи, и ахь гулдинарг нахана Ӏаддуьтий дӀавоьдуш ву хьо дуьнен чу. Шадерг дохкалуш дац. Тахана хӀокху дуьнен чу ца го шуна нах хьерабевлла. Дерриг хӀара дуьненан рицкъ чу хьакха гӀерташ, нах бойуш, нахана коча оьхуш, нахана бале бевлла. ХӀара дерриг дуьнен тӀе а хевшина, дерриг рицкъ шайн ду бохуш. Цхьа нах хуьлу, оцу наха шайн дахарехь дохкалур доцуш долу рицкъанаш гулдой, хӀокху дуьнен чуьра дӀабоьлху уьш хӀора дийнахь. Уьш дӀабоьлху кху дуьнен чуьра, и шадолу хӀума нахана дуьтий. Царна баркалла эр доцуш волу цкъа а. АллахӀ Дала ма боху цундела. Ша шен ниӀмат, шен рицкъанаш дуьнен тӀехь луш долу таронаш, аьттонаш, рицкъаш шена дукха везарца луш дац Дала. Шена везачунна а, ца везачунна а луш ду Дала. Амма кху дуьненахь чӀогӀа тасавелла шен эхарт дицдина, хӀара дуьне хилчахьана мегаш шен эхарт дакъаза даьккхина, доьхкина лелаш верг, цунна ша дӀалур ду хӀара дуьне боху. Цунна тера даллалц, хӀара дерриге шен ду, шен ницкъах ду аьлла цунна хетталц гулдийр ду, ша цунна гулдойтур ду, оццахь и шех тешна ваьллачу хенахь дӀа а лоцур ву ша боху АллахӀ. Иза хӀокху дуьнен тӀаьхьавалар хьайн Ӏаддитий, хӀай лераме бусулба ваша. ХӀокху дуьненах хьайн долу дакъа хьаэца. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора Ӏуьйранна-суьйранна доӀа дар тӀе ма диллиний вайна: «اللهم أعوذ بك من الكفر والفقر». Я АллахӀ, со хьоьца ларло керстаналлах, къеллах аьлла. Керстаналлах, къеллах ларло со хьоьца аьлла, доӀа де аьлла. ТӀаккха хаьттинчу хенахь, оцу къелле, керстаналле тера ду къоьлла а цуьнца хьахийна хилча, ду аьлла. Керстаналла санна хуьлуш ду цкъа-цкъа къоьлла, чӀогӀа хир йолу къоьлла, яъни бохург ду, чӀогӀа хир йолу къоьлла цхьаверг ла а ца лой, Далла веза ван волало, иза оцу керстаналлин герга вуьгуш долчу хӀуманех ду Далла веза вар, Далла реза воцуш хилар, Дала хьайна деллачунна собаре ца хилар. Иза вай бохург дац, ши куьг дӀа а хийца, когаш охьа а хийца, охьахаа боху. Амма айхьа локкхуш долу рицкъа ахь даккхине ма даккхийла иза хьарам некъа тӀехь. АллахӀ Дала хьуна доьгӀна далахь, хьанал некъа ца хьалур ду хьуна. Ахь къахьоьгийла, ахь хӀора хӀуманна шен-шен хьакъ дӀалойла. Амма АллахӀа хьакъехь, хьайна фарз дина, ваджиб дина долуш долчу ламазехь, мархангахь, АллахӀ Дала кхидолу хьайна ваджиб долуш, тӀедиллина долуш долчу хӀумангахь ледарло а йина, и Ӏадда а дитина, хӀара дуьне лахарна, и Ӏадда а дуьтуш, цунна тӀехула волуш ма лохийла. Хьайн дуьне, эхарт ший цхьа бос. Эхартан чӀогӀа сутара хила веза хьо, хьекъал долуш валахь. ХӀунда аьлча ахь мел дукха лехча дуьсур долуш дерг дуьне ду, ахь мел дукха лехар хьо вузур воцург эхарт ду. ХӀунда аьлча хӀокху дуьнен чу эхарте дӀагӀур ву хьо вала а велла, цигахь дерг даим ду. Кхузахь дерг цхьа кӀезиг хан бан яц. Дукхах йолу вай хенаш дӀаяхана, тӀейогӀург мел ю ца хаьа вайн. Ваьш даьхначул вай кхин дехар ду дац ца хаьа вайн. Кхане ца йоьзу вайн. Тахана вай сарралц Ӏийр ду дац ца хаьа вайн. Лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий, оцу ялсамани чохь баккъалла а даккхий хир долу бес-бесара даржаш ма ду. Дала Къуръан чохь хьаха ма бина, пайхамарш цхьаберш вукхарал барзбина ша. Цхьаболу пайхамарш кхиболчу цхьаболу пайхамарел базбина ша. Лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий, хьо хьайн ийман лардеш, хьайн марха лардеш, хьайн мархий батта чохь хьо чекхваьллехь, хьайн мел долуш, хьайн лер-хазар, хьайн бӀаьргарна, хьайн деге, хьайн ойлане, хьайн хаадаларш, хьайн матте, ахь марха кхабийтинехь, хӀара мархий бутт ахь иштта дӀабаьхьнехь, فطوبى لك فطوبى, ма йоккха декъалалла ю хьуна. Ма йоккха декъалалла ю хьуна, лераме бусулба ваша. Ма йоккха декъалалла ю хьуна, лераме бусулба йиша. Хьакъ ма ду хӀара мархий бутт вай дӀабаьхьнехь. Ма йоккха хир йолу декъалалла ю вайна, Дела реза веш вай хӀара мархий бутт дӀабаьхьнехь. Зикранца, Дела хьахош, Дела цхьаъ вар дуьйцуш, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат тӀехь. Элчан суннат дендеш, цуьнан суннатца дийнахь, буса Дела хьахорца долуш, АллахӀ везарца, вовзарца, кхин садовла гӀерташ, Ӏилманах вешан дакъа хьаэца гӀерташ, Далла тӀе боьду некъ вешан цӀена бан гӀерташ, вешан ихлас догнаш цӀандан гӀерташ, вешан меттанаш лардеш. Лераме бусулба нах, иштта вай хӀара мархий бутт дӀабаьхьнехь, иштта хӀара мархий бутт аша дӀабаьхьнехь, فطوبى لكم. Ма йоккха декъалалла ю шуна, хьай лераме бусулба вежарий, хьай лераме бусулба йижарий. Баккъала бакъдолуш сийдолу элчано ма аьлла шен сийдолчу хьадисехь, صلى الله عليه وسلم: «المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف». АллахӀан гергахь чӀогӀа волуш волу, ийман долуш волу бусулба стаг Далла дукха а веза, Далла дукха везарехь сов ма ву и бусулба стаг чӀогӀа волуш волу. من المؤمن الضعيف. ГӀийла волчу бусулба стагал а, гӀийла бохург ду кхузахь, даьхнин гӀийла, даьхни, дегӀан гӀийла, могушаллин гӀийла, и дац кхузахь дерг. المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. ГӀийла бусулба стагал чӀогӀа бусулба стаг, яъни ийман чӀогӀа долуш волу. Дала бохург деш, Дала ма де бохучунна хийра волуш волу, шен дегӀан лаамаш лай воцуш волу, маьрша волуш волу къонах стаг, зуда. Далла гергахь дукха дезаш бу иза гӀийла ийман долчарал а. ГӀийла ийман дерш, ледарло еш, ваджиб долчуьнгахь, фарз долчуьнгахь, суннаташкахь, навафилашкахь, шен гӀаттарехь, буьйсанна гӀаттарехь, кху мархий бутт чохь ледарло еш леллачул а гӀоле ву АллахӀан гергахь само еш хилларг, хьекъал ира хилларг, Далла тӀе боьду некъ шен цӀанбинарг, шен дог Делаца зӀе цӀанйинарг. فطوبى لكم. Ма йоккха декъалалла ю шуна, хьай лераме бусулба вежарий. Ма йоккха декъалалла ю шуна АллахӀана дукха дезаш хилахь, хӀунда аьлча АллахӀ Далла дукха безаш берш чӀогӀа берш бу боху АллахӀ Дала. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Далла дукха безаш берш чӀогӀа берш бу гӀийлачарал а, гӀийла ийман долчара. وفي كل خير. ХӀорангахь дика хӀума ду. Эццахь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, وفي كل خير. Иза гӀийла волу бусулба стаг дӀаваьккхина ма вац и боху маьӀна ду цуьнан. Яъни, гӀийла волуш волу, ийман гӀийла долуш волу бусулба стаг, бусулба ваша ву иза тӀаккха, гӀийла цуьнан далахь ийман. ХӀунда аьлча, وفي كل خير. Муьлхха мушрик, кафир, керст, мунафикъал гӀоле ву иза, гӀийла ийман цуьнан далахь бусулба стаг. Лераме бусулба вежарий, Элчано, Ӏалайхиссалам, кхидӀа хӀун боху шен хьадисехь: احرص على ما ينفعك. Хьайна пайде долчу хӀуманна тӀехь сутара хила хьо. Хьайна пайде долчу хӀуманна тӀехь сутара хила хьо. Иза хьуна пайде долчу хӀуманал цул доккха хӀума хӀун ду? Ялсамане яккха хьо гӀортарал, Дела реза ван хьо гӀортарал, АллахӀ Дела шен дуьхьа нийят цӀандина ахь марха кхабарал хӀокху бутт чохь, Дала хьайна тӀедиллинарг омра кхочушдар, цул гӀоле деза хӀун дара адаман? Цхьа а хӀума дац. Элчано, Ӏалайхиссалам, тӀехьехна кхо юха кхин а самадохуш вай: احرص على ما ينفعك. Хьайна пайде долчунна тӀехь кхин а сутара вала хьайна. واستعن بالله ولا تعجز. Делера гӀо лаха хьайна, гӀел ма лолаш. Мала ма ло, гӀел ма ло шайна. Ледара ма хила, гӀел ма ло шайна. واستعن بالله, Делера гӀо а лохуш. Яъни, хьайгара хьо чӀогӀа чӀагӀлур вац. Ийман хьоьга хьайга чӀагӀделла, со чӀогӀа чӀагӀвелла, хӀан-хӀа. واستعن بالله ولا تعجز. ГӀел ма ло. واستعن بالله. АллахӀера гӀо лаха хьайна. АллахӀ деш ду гӀо. Тавфикъ Делера ду. АллахӀ нисвеш ву хьо нийсачу новкъа тӀе. АллахӀ гӀо деш ду хьуна шена Ӏибадат дарна тӀехь. АллахӀ воккхуш ву хьо шен реза волчу новкъа тӀе. АллахӀ доккхуш ду хьан ийман лакха. Изан, فاستعن بالله ولا تعجز. АллахӀ Делера гӀо лаха хьайна, ولا تعجز. ГӀел ма ло хьайна. وإن أصابك شيء, хьайга цхьа хӀума кхачахь, хьо гӀел ца велла, хьо ледара ца ваьлла, айхьа дан дезарг кхочушдина, шадерг айхьа динчехь, хьайга цхьа хӀума кхочий тӀаккха, цхьа бала хьоьга кхечах боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. فلا تقل, ахь аллани ма олийла: لو أني فعلت لكان كذا كذا. لو أني, со хиллехьара, فعلت كذا, иштта и хӀума а ца деш, иштта ас динехьара, لكان, и хир ма дара, كذا وكذا, иштта, иштта хир дара ма баха боху Элчано, Ӏалайхиссалам. ولكن قل, делахь ахь ала: قدر الله وما شاء فعل. Дала йина кхел хилла иза, шена луург Дала дина-кх. فإن لو, да вискъ бохуш долу дош, تفتح عمل الشيطان, шайтӀан некъ хьайоьллуш ду. И ца динехь, и хир дара, и хиллехьара хӀара хила да вис, и ца хиллехь да вис бохуш лелош долу и дош, шайтӀан некъ хьайоьллуш ду. Яъни, шайтӀа хьуна герга догӀуш ду иза. Хьан цхьа некъ хилча дӀакъовлуш, из некъах хьан мостагӀа чувалалуш ца хилча, ахь цхьа бахьана и догӀу арахьа а кхоьссина мостагӀчунна дӀаделча, и дӀа а даьккхина, хьан чу муха догӀур дара? Оцу кеппара шайтӀан некъ хьайоьллуш ду бохург ду. Хьуна тӀе цо некъ бан тӀедалуш дац, хьо Дела хьехош ву, Далла хастам беш ву хьо, гӀеллуш вац хьо. Хьайна пайде долчу хӀуманна тӀехь Элчано, Ӏалайхиссалам, ма баха: احرص على ما ينفعك, хьайна пайде долчунна сутара ву хьо, Дала бохург деш ву хьо, Делера гӀо лохуш ву хьо. ولا تعجز, гӀел ма ло, гӀел ца луш хьайн болх беш ву хьо, тӀаккха а хьуна цхьа хӀума кхеча-кх дахана. قدر الله وما شاء فعل. Дала йина кхел яра хӀара, Дала динарг хилла аьлла. Ас и динехьара хила хир ма дацара, хӀара ца динехь хила хир ма дацара бохуш долу хӀума ма баха. И ца динехьара хӀара е важий бохуш дерг, да вуьсу боху дош, ШайтӀано хьуна тӀе некъ хьайоьлча. Иза хьо чӀагӀвелла Ӏибадат деш лаьтташехь, и ма аьллинехь, шайтӀа хьуна тӀедогӀу, кхидӀа цунна атта хуьлу хьоьца болх бан. Цундела, лераме бусулба вежарий, сийдолу элчано боху шуна вайга, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху мархий батта чохь а, хӀара мархий бутт дӀабаьлчи, сезонный бусулба нах хила дезаш дац вай. Мархий бутт чохь чӀагӀлуш хӀара бутт дӀа ма баьллинехь, цхьа дика чекхболуш бу хӀара бутт бохуш, кхидӀа хьайн Ӏеса хилар некъ билла гӀерташ хилчи, хьалххе дуьйна хьайн ният долуш, хьо тӀехь волуш лахь, иза ахь дина доцуш долу къа долушехь, хьан ният ма хилла иштта. Даго дина долу къинош дӀалоьцур ву ма аьлла. Матто аьллий, мотт хьалха иккхиний къинош дӀалоьцур вац, амма дегнаш чохь дина къинош дӀалоьцур ву ма аьлла Дала. И хӀун ду дегнаш дерг? Даг чохь ойла а кхоллаелла. Хьайн ницкъ ма кхаьчча дийр а долуш, и дан а лууш. Дан виск аьлла, оцу тӀехь лаьтташ хьан ойла мел ю дегнашкара, хаттам хир бу тӀаккха. ХӀунда аьлча ойла чӀогӀа чӀагӀъелла йолу дела хьан тӀехь. Цундела, лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий, хӀара мархий бутт дӀабаьлчи, муьлха денош ду шуна АллахӀ Дала вайна делла, вай догӀмаш, хӀара догӀмаш Дала дац шуна вайга юхалург деллий бай, вешан урхалла до, ваьшна луъург лело мегар ду, ас сайна луъург дийр ду-кх бохуш хӀо? ХӀан-хӀа, ахь ма де хьайна луъург. Ахь хьайна луъург дан и дегӀ хьан дац. Оцу чу диллина са ду АллахӀ Дала, АллахӀа кхоьллина ду хьан и дегӀ. Цу чуьра са хьаоьцур ду, и дегӀ ахь нийса дӀа ца хьаьжча. Ахь нийса дӀадаьхьча, хьуна ялсамани, нийса ца даьхьча, жоьжахати хьоьга харжам байта делла, юхалург делла ду хӀара дегӀ. Цундела Дала бохург дарций бай, хилийта дезаш дац и дегӀ. Элчано, Ӏалайхиссалам, вай тӀе ма хьеххара: «احرص على ما ينفعك». Хьайн пайде долчун тӀехь сутара хила, хьайн лераме бусулба ваша. Ахь деха хьайн Деле хьайн тавфикъ далар, хӀара мархий батта чохь, хӀара бутт дӀабаьлчи а, АллахӀ Деле деха деза, оцу хьайн Ӏибадат тӀехь хьо лар ву. Оцу Ӏибадат тӀехь хьайна гӀо дар. Сийдолу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дукха везаш волу сахьабичуьнга ма-аллара: ахь алалахь шена, валлахӀи, мел чӀогӀа дукха веза хьо, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам, шен сахьабичуьнга. Ахь алалахь: «اللهم أعني على شكرك، اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك». Я АллахӀ, хьо хьехор тӀехь, хьайна хаммар тӀехь, хьайна хаза хир долу Ӏибадат дар тӀехь гӀо де ахь суна. Цунна тӀехь нийса Ӏибадат дар тӀехь гӀо де ахь суна бохуш. Деха аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу тӀе догӀу хӀара хьадис: «احرص على ما ينفعك». Хьайна пайде долчу хӀуманна тӀехь сутара валахь. Дуьненахь, эхартахь хьайна пайда беш долу хӀума. Дуьнен чохь хьайна пайде хӀума далахь, эхарт дакъаза ца доккхуш. «احرص على ما ينفعك واستعن بالله». Делера гӀо лаха хьайна, иза Делера гӀо лохуш хилчи, хьарам некъаца къахьоьгуш ма вац хьо. Хьанал некъаца мегаш ду дуьнен чохь хьайн рицкъ даккха, къахьега, болх бан, ахча гулдан, хьайн аьтто бан, таро ян, хьайн хӀусам ян, машен эца, хьайн кхидолу тӀедухар кечвала, кхидерг дан, хьайн ахчане, тароне хьаьжжина йиш ю хьан, хьайна Дала мел дерг рицкъ лаха йиш ю хьан. «احرص على ما ينفعك». Хьайн пайде долчу хӀуманна тӀехь сутара вала. Дуьненна, декъа дуьнен тӀехь вала, эхарт ца дитийта ма боху цо, «واستعن بالله», Делера гӀо лахалахь. Делера гӀо лоьхуш, декъа дуьне лохуш ма ца волу, дуьненах хьайн дакъа хьаоьцу, эхартана хьайн меттиг кечйо. Даим хир йолу меттиг и йолу де. «احرص على ما ينفعك واستعن بالله». АллахӀ Делера хьайна гӀо лаха, «ولا تعجز». Мала ма ло, гӀел ма ло, гӀел ма ло. Хьалераме бусулба вежарий, хьалераме бусулба йижарий, хӀара мархий бутт дӀабаьлчи, гӀел ма ло. «واستعن بالله», Делера гӀо лаха, «ولا تعجز», гӀел ма ло. Ламаз дар тӀехь, юхкар марха хӀара бутт дӀабаьлчи, хӀо мархий батта тӀаьхье богӀуш болу батта чохь ялх марха кхабарца. Иштта кӀиран чохь ши марха кхабарца, батта чохь кхо марха кхабарца, цуьнгахь ойла е. АллахӀ Далла уггар дукха дезаш долчу Ӏибадатех ма ду иза. «وأنا أجزي به». Ша ша бийр бу цунна бекхам аьлла йолчу Ӏамалех ма ду и марха кхабар. Хьалераме бусулба вежарий, хьалераме бусулба йижарий, вай хӀораммо оцу ялсамани чохь даржаш ду шуна, шен дарж хьаладаккхар тӀехь къахьега деза. «احرص على ما ينفعك ولا تعجز، واستعن بالله ولا تعجز». Делера гӀо лаха хьайна, гӀел ма ло, хьалераме бусулба ваша, хьалераме бусулба йиша, оцу лекха хир волчу Дала соьгара, шуьгара къобалдойла вай кӀезиг йолу Ӏамалш, шен ниӀмате хир долу ялсаманашка дуьгийла вай Дала. АллахӀ Дала вай марханаш къобалдойла. АллахӀ Дала вай буьйсанна Ӏуьйкъина гӀиттарш къобалдойла. АллахӀ Дала вайгара къобалдойла ша хьахор. АллахӀ Дала вайна гӀо дойла ша везар тӀехь, ша хьехорна тӀехь. АллахӀ Дала суна а, шуна а гечдойла. АллахӀ Дала вайн дукха везачу хӀора къонах шен дукха безачаьрца хӀара къематчу дийнахь вайн дукха веза Мухьаммадца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала гулдойла вай цуьнан нуьре хир йолу байракхаш бохьа къематчу дийнахь. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.